El ustacılıı Kovalova Olganın aylesindä özel erdä. Onun malisi hem lelüsü ürärmiştilär. Onnar da gelecektä ustaya sevgiyi örmää ikinci zanaatına terbietmişlär. Olganın ilk işleri yapa ipliklerindän çoraplar hem eldivennär. Büün ev tertipleri hep taa sorumnu Olganın aylesindä. Örmäk ustacılıı yaşêêr hem ilerleer. Начала как ребёнок с салфеток. Обычных салфеток, которые дома под... Nicä dä herbir çekedän salfetkaları, sıcak çorapları hem eldivenneri, şapkaları çekettim örmää. Ama zamannan başladım annamaa, ani zanaat uurunda lääzım büümää, da rubaları başladım örmää. İlkin uşaklarıma deyni, sora da kendimä. Детей для маленьких совсем, а затем уже и для себя. Olga Kovalova kendi yaradıcılıında aktiv eksperimentleri yapêr, kullanarak türlü iplikleri hem teksturaları. Текстуры бывают разные. Это и фантазийная пряжа, с неё всегда интереснее делать даже простую лицевую гладь. Это и обычная нить с толщиной примерно где-то до 3 миллиметров. Teksturalar da, ipliklär dä başkalanêrlar. Kalın hem incä ipliklerin kendi özellikleri var. Trikotaj, ipek, yapa ipliklerin içindäkileri başkalanêrlar. Onnardan örmää işlär dä başka-başka olêrlar. Хлопковая нить в основном для плечевых изделий. Это была и шерстяная нить, в основном для жилеток, носков, то, что у нас утепляет. И различные составы типа травки для игрушек. Kendi ilk örmää işlerini dergilerdän hem internettän alma örneklerinä görä örärmişti, Olga söleer. Taa sonda kendi shemalarını başlamış çıkarmaa. В последнее время уже практически не использую схемы из журналов, интернета, я сама разрабатываю. Есть опыт определённый в составлении рисунков. Я брала... Son vakıtlarda örmäk shemalarını kendim çıkardêrım. Nesä dokuşturêrım, internettän, dergilerdän almêêrım. Örärkän annardım, ani neredäsä var kolay diişikleri geliştirmää, bişeylär eniletmää. Açan kendin çıkardêrsın, o başka bir iş olêr, kendi özelliinnän. Моделируешь своё, ты уже берёшь из того, что ты видел, и делаешь своё. И чаще всего моим вдохновением является где-то увиденная даже работа, не всегда трикотажная. Это может быть сшивное изделие. Örmäk incä zanaatı Kovalova Oli için halis incä zanaat, neredä herbir ruba tertip, detalli hem inceli. Svetlana Dimitroglu, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.